Niga tau passempajang, bayangkan, ne mapeddini uttuna pada iya pa engka natama 63 ye, mapeddini biasa uttuku, mapeddi lekkakku, bah, iya apalagi tapi 70 na. Lao masigi e ternyata pale'na sininna garakatta ero pa napalliccu-liccu pahalana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ko napala selesaini Puang Allah Ta'ala, Pak, aja natamitau, naruttu-ruttumi dosata Puang Allah Ta'ala. Wah, kanja'na tau magamae pale'na. Ubaca si haddese'na Nabitta, ko magamani tauwe toli bango ko masigi'e, bae. Nigi-nigi toli bango ko masigi'e. Bayangkan nih, pasti masuk surga. Nabitta langsung pau. Maga petella imang. Bacana luar biasa. Napimpin sininna jamaah iya maneng. Jadi makanya itu kita umat Islam yang rajin sholat itu aja na tagaga masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sininna umma selleng malebbi engka hadire. To sukkuru mappoji ri Puang Allah Ta'ala, nasaba lettu esso malebbi iye, napinrengetta mopa sunge Puang Allah Ta'ala, disingeng kesempatan hadirikiwi acara malebbita iye. Salawa na passalama ri sesselebinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rigongkana korome ritu napaterenre'na tolinoe pole ri onrang kaminang mariawae lettu ri onrang kaminang matanre, iyanaritu darajat takwa, la'allakum tattaqun. Jadi sininna selleng malebbi engka hadere iye, mabbicaraki daraja okko Puang Allah Ta'ala, de nalaku telai pangka, jabatan, kerajaan, asogireng, dega laku itu. Iya lakue daraja takwa, iyampai tolilloni masigi massempajang, mabbere jama, pertama. Yang kedua, makanja assalessurengetta, de naga sisala-sala, de naga sibenci-benci, derajat takwa maneng itu. Intinya adalah, naseng Nabitta, imtisalul awamiri wajtinabun nawahi. Napugau manenni passuroanna Puang Allah Ta'ala, mitau laddenni kido sala. Wae. Siduppata sellengnge micawa cabbiru. Assalamualaikum. Sunna mabbere sellengnge wajib lai bali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majjama-jama siaddampengeng, makkeda Nabitta, depa naleppe limammu, naddampe-dampengi dosamu Puang Allah Ta'ala. Teru tellai derajat takwa. Tapi ko maborroko, acengnge-cengngeko nasaba sogino, pajaba'no, payato kasiaga na pajaba ya, biasa na anggota DPR, ketua komisi, biasa tona kepala bagian kesra ko Kabupaten Sidrap ya, pensiunna 2014 ya. Niga tau siduppa sahaba'na, nasaba sogini, pajaba'ni. Wah, assalamualaikum, naseng niga pisitu iko. Akkeda Puang Allah Ta'ala, fadakhalu abwaba jahannama khalidina fiha. Nigi-nigi to maborro, cengnga-cengnga, mabangka, tamano neraka jahannam, mannanuka lalenna, de naterima sempajanna Puang Allah Ta'ala. Kanja'na, dia lahir tiga. Jadi, iya melo-melo pakkatajang maneng lo ri seseta adalah keutamaan salat dalam kehidupan umat Islam. Alebbirenni tala sempajang ri sesena selleng. Ubukkai Korangnge, surah Al-Ankabut ayat 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, wala dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasmaun. Puang Allah Ta'ala langsung makkeda, "Bacalah wahyu yang kuturunkan kepadamu, yaitu kitab suci Al-Quran." Puang Allah Ta'ala langsung poyo, sebelum kamu salat itu, "Bacalah wahyu kuturunkan kepadamu, kitab suci Al-Quran." Maccarama kan ke kampung ului, maccarama kedua iye, mabela-bela yang ke Soppe, Wajo, Enrekang. Jadi Allah menyatakan, "Bacalah Al-Quran." Magi pale ustaz na mega to baca HP. Terpaksa lao balimi, yapo iya tuli Quran mi lao baca. Dena ujawab sih. Ya. Itu yang perlu kita pahami juga umat Islam. Kalau ada bertanya, "Iya, yapo iya Quran mi tuli baca, Pak Puang Allah Ta'ala makkeda." Nappa makkeda si Puang Allah Ta'ala surah Al-Isra ayat 82, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Wah. Terri ka utunnu baca. Kitab suci Al-Quran itu adalah obat bagi kamu dan rahmat bagi kamu. Wah. Pabbura pale koro mangajiki. Ki Puang Allah Ta'ala supau rahmat, sininna ilmu pengetahuangnge kue libu'na tanai engka manenni kue Qurangnge. Ampai tu mega orang Eropa tama selleng, nabaca Quran. Ilmu bumi, ilmu alam, ilmu kesehatan, ilmu sidik jari, ilmu keamanan, engka manenni ko Qurangnge, Pak. Dan ada penentuan-penentuan tanda-tanda bumi akan kiamat, engka maneng. Engka maneng ko Quran. Tekanja. Jadi makkeda si Nabitta, niga mangaji siddi hurupu, 10 pahalana. Alif lam mim, alif 10, lam 10, mim 10. Isenna Qurangnge 6236 ayat. 114 juz, 30 juz, 114 surah. Tabayangkan. Niga tau patemma Quran, esso togi, wenni togi, tengnga benni togi, 60.000 malaika millau doangengngi. Bah. Itaro, Pak, kanja'na maneng Al-Quran itu bagi kita umat Islam. Ya, yang itu di tradisi riolo, Pak, riolo iya ya. Apa pensiun, ennenni melo ni tama 65, umur ya 64. Ya, lima ni appo. Riolo mopa idi, ko puraki massempajang mangaribi, nappa napodaki tomatoatta, lisu ko jolo mangaji ko bolena. Makkeda Nabitta, aja mpappadai kibburu'e bolamu. Onro ko mangaji, massempajang baca-baca sunna na makanja. Puraki mangaribi mangaji ni. Mangaji-ngaji ni masigi'e, to sadaqallahul azim, napake manguju silo masigi'e. Iya ko subui, purani massempajang subuh, maddoang-doanni, makkeda Nabitta, pene mekka ko maddoang, pene napoji Puang Allah Ta'ala. Pangka tau besa, silolona mabbere selleng, tappa makkedde bami madde, makkeda Nabitta engkaro, dega nalolong cedde mo. Baik. Mangajini Puang maddoang. Mangajini siddi juz lai baca, terbit salat Isra. Duang rekang nappaki madde, hadiana pole Puang Allah Ta'ala, ibarat haji dan umrah. Wah. Iya tosi tu massumpajang sunna, yolona sumpajang subuh, tahiyatul masjid ki jolo to, banni tauwe. Nappa salat qabliyah duang rekang, hadiahnya dari Allah ibarat dunia beserta seluruh isinya. Apalagi engka si hadisna Nabitta, "Man bana lillahi masjidan," yabtaghi bihi wajjahallahu lahu baital fil jannah." Nigi-nigi tau bangungngi masigi, lao manenni baliwi pembangunanna iyaro 1000 lukku tu nabacai, ibangungenni bola-bola suruga ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro ko to mate pale, namega sumbangatta ko masigi ewe, Allah jokka tuttu pahalata. Oi, aja na tamitau, Pak, assumbang matteru. Engka tella donaru tetap, ya, kanja'na iyatu, Pak. Mate ni jokka tuttu pahalata. Tu, Puang Allah Ta'ala mansang nasapudangi Nabitta iye, hadirin sekalian. Kemudian selanjutnya setelah kita pahami Al-Quran itu, ya, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat itu pencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Iyana sempajanna tauwe, de'na mungkin kedo salah. Bertakwa itu. Tapi yang dipanggil bertakwa orang beriman. Ini tomi beriman yolli menjadi bertakwa. Idi mana na, Pak, ya? Engka sitottanaika, "Ustaz, kaiyaro makkeda, 'Inna sholata tanha 'anil fahsya'i.' Salat itu pencegah perbuatan keji dan mungkar. Magi pale mega passempajang lai tikkeng?" Anggota DPR korupsi, pejabat passempajang lai tikkeng. Bah. Tongeng siro? Makkedani Nabitta, ubaca haddese'na, wae. "Man lam tanhahu sholatu anil fahsya'i wal munkari fala sholata lahu." Niga tau massempajanni tapi napugau maneng mupi anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, de'pa nitarima sempajanna ko Puang Allah Ta'ala, makkeda maneng ulamae, nappai olahraga. Jadi to melo kedo salah, Pak, massempajang aja, masa miko makko. Bayangkan, Pak. Allahu Akbar, telah massempajang di mana pun kita berada. Kemudian, ubaca siro haddese'na Nabitta, niga tau passempajang, bayangkan, nae mapeddini uttuna pada iya, Pak, engka natama 63 iye, mapeddini biasa uttuku, mapeddi lekkekku, bah, iya apalagi tapi 70-na. Lao masigi e, ternyata pale'na sininna garakatta ero, Pak, napalliccu-liccu pahalana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ko napala selesaini Puang Allah Ta'ala, Pak, aja natamitau, naruttu-ruttumi dosata Puang Allah Ta'ala. Wah, kanja'na tau magamae pale'na. Ubaca si haddese'na Nabitta, ko magamani tauwe toli bango ko masigi'e, bae. Nigi-nigi toli bango ko masigi'e. Bayangkan nih, pasti masuk surga. Nabitta langsung pau. Maga petellai imang. Bacana luar biasa. Napimpin sininna jamaah iya mana. Jadi makanya itu kita umat Islam yang rajin sholat itu aja na tagaga masalah, tahu? Ya? De' nagaga masalah-masalah, insya Allah, tuli makanja iya. Iko passempajang itu. Yang penting bawang iro nae, inna sholata tanha anil fahsya. Salat kita itu pencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Iya ko kedo sala mopo tu, de'pa natarima sempajammu Puang Allah Ta'ala. Wala zikrullahi akbar, Allah. Zikir yang paling utama adalah salatmu. Yang paling utama dari seluruh ibadah. Salatnya. Salat itu. Fa iya ko makkeda, "Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun." Dengan zikir, itellai zikir mengingat Allah. Dengan mengingat Allah, hati menjadi tenang. Tuli matenna pappeneddingngi, Pak. De' nengka masalah. Itu passempajang. Jadi, ya mamaneng itu, Pak, ini passempajang aja. De' nengka masalah. Tetapi yang paling utama, makkutana si sahabat e, "Ya Rasulullah, kega sempajang kaminang makanja idi rupa tauwe?" Makkeda Nabitta, "Sempajangnge kaminang makanja aronewe okko ko masigi'e. Tapi kanja'na sempajanna makkunrai okko ko bolae. Tapi ko menno masigi'e, aja lalo muamparengngi nalellungngi mabbere jama'e." Wah. Iyepi tella mabbere jama, 27 derajat. Tassiddie derajat tellu sempajang, takalini gare. 3 kali 27 berarti 81. Ekkaruaki pulona siddi massempajang cadiddi, cicami mabbere jama napapada. Bah. Kan ja'ni tella mabbere jama. Itu, di mana kita berada, berjamaah terus itu, Allahu Akbar. 27 derajat. Ekkaruaki pulona siddi massempajang cadiddi, cicami mabbere jama, nappa pada. Bayangkan ganja'ni. Ya. Kemudian setiap kita masuk masjid, engka tella salat tahiyatul masjid. Ya, sempajang jolo dua rakaat nappa tudang, banni tauwe. Engka titella qabliyah, engka titella ba'diyah. Ya. Jadi engka yolona loro, engka yolona assara, engka makkotoro ya. Jadi engka maneng itu kegiatan-kegiatan salat kita ini. Ipugau maneng iyaro, Pak, pahala messeng, messeng-messeng. Tidak ada kerugian bagi kita umat Islam, hadirin sekalian. Kemudian mengenai virus corona iye, surah Al-Baqarah ubaca, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was shalah, innallaha ma'as sabirin." Ala-laloi pattulummu Puang Allah Ta'ala dengan sabar dan salat. Innallaha ma'as sabirin, sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara'e. Wah. Iyena magamana tauwe, Pak, nasabbara'na. Insya Allah. Sibawai Puang Allah Ta'ala. Ya, bayangkan iro. Kanja'ni seddingngi. Ku makkumanenni ro tauwe, de' nagaga. Sibawa manenni Puang Allah Ta'ala ku sabbara. Ya, itu yang harus kita pahami. Kemudian, ternyata orang beragama itu, Pak, passempajang maneng tak beribadah, ko nakenna virus corona, namate, mate syahid. Wai, kalau runtu hadisna Nabitta bae, luar biasa ya. Oke. Orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila meninggal mati syahid, mati syahid itu ada lima macam. Pertama, nakennani wabah taung virus corona nai. Iya ko mateki, Pak, mate syahid ki. Allahu Akbar. Yang kedua, orang kena disentri kolera, namate, mati syahid, ko magamai. Passampajang. Mati tenggelam, loi massappa bale kasi okko tasi'e, okko salo'e, namate, mate syahid. Empat, mati kejatuhan. Bae, makkinri, makkinri, nateppai bangunan. Pajjamai reki kasi'na pajjama-jama batu. Buangngi bangunangnge pale okko Sulawesi Utara, Sulawesi Barat, ya, megani bangunan tau, megani tau mate. Mate syahid itu selepas sempajammu. Kemudian engka tau mallala lo masigi'e, naleppui oto, mate syahid, Pak. Kemudian mati syahid dalam berperang melawan kafir, matinggal mati syahid. Bagi orang mati syahid mendapat enam kebesaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, diampuni dosanya ketika darahnya baru mengalir-ngalir. Maccolo-colo mopi dare ko takkale, naddampengi maneng dosata Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, diperlihatkan tempatnya di surga. Aube, yappitanni onrotta ko suruga. Allahu Akbar. Yang ketiga, dihindarkan dari siksa kubur. Engka pi tella paccalaki kuburu. Baik. Kemudian keempat, aman dari ketakutan dahsyat di hari kiamat. Apa itu pi ko kame lino tabberre maneng ni gaga bulu e, tasi aga e, tabbollo maneng de je gaga. Tapi itu mati syahid, Pak, yaleng onrong makanja tudang, maka kasi de gaga kan. Idi maneng mati, insya Allah, ya. Kemudian kelima, diletakkan mahkota di atas kepalanya, berhias permata yakut lebih baik daripada dunia beserta seluruh isinya. Maccaiya tappa litarukku. Baik. Yang keenam, dan dikawinkan dengan 70 bidadari. Dapat memberi syafaat 70 kepada orang pemiliknya. Jadi apabila mati, ada meresi syafaat lokko sahabat mana selessurenna iyaro untuk menghidupkannya dia di dunia lebih-lebih akhiratnya, karena iyaro kanja'na itellae mati syahid, hadirin sekalian. Jadi yang harus kita pahami sebagai umat Islam itu bahwa salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, mengantar kita menjadi hamba yang beriman dan bertakwa. Kemudian kegiatan yang menimpa kita mengenai virus corona ini ndak usah miragu-ragu di selleng. Ku passempajang, insya Allah langsung masuk surga. Dena gaga, amala daki. Engka sipodanga. Jaji dena marigaga, Ustaz, millau doangi, bare nakennaki virus daku, bunuh diri ko seneng itu. Insya Allah. Ampe ko masker-masker ki, ipiara-piara lewe pole virus e. Panasengngi ilmu kesehatangnge, inge'e pale nola siba sumpangnge. Jaji lapa-lapa iya, ko jokkoki sipulungi ko to laingnge aga ko mai. Tapi iyaro iya hadis ubacae. Nigi-nigi to tuli majjenne, bayangkan. Makkalimommoni, yappurakessi. Lairo si okko inge'e nappurakeng tabbekka tellu, majjulu matani, bah. Laipassappuru-sappuru maneng pe lasae naseng Nabitta. Isappuru-sappuru te dosae. Wah. Nyameng pagai di sellengnge. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Itu yang harus kita pahami sebagai umat Islam. Jadi kesimpulanna, ceramaku ye, pemangi pematu kangkau koyolli kakke. 12 cobaan yang menimpa orang yang bermain-main dalam sholatnya. Ada cobaan dunia, cobaan menjelang matinya, cobaan akhiratnya nanti, tattellu-tellu manengngi rumah. Jadi 12 cobaan kennai tau maccule-culengi sempajanna, Pak, ya. Itu yang harus kita, hadirin sekalian, ya. Engka tau makkutana, "Pekkutori sempajangnge, Pak?" Lo massempajang, bani tau ero nakkeda engka mo parassara baja. Ko pasrah. Makkedani Nabitta, "Man lam tanhahu sholati fasahu mukallu." Nigi-nigi selleng naseng alena nigi naccule-culei sempajangnge itu, itu kafir. Bayangkan, accule-culei sempajanna kafir. Ya. Itu yang harus kita pahami. Ya. Jadi kesimpulanna katobbae, iyanaritu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada umatnya semua, lima macam kenikmatan diberikan Allah kepada orang yang rajin sholat. Yang pertama, tidak bekal menderita hidupnya di dunia, lebih-lebih akhirat. Baik. Kena virus apapun, mati syahid, masuk surga. Baik. Kemudian, selamat dari siksa kubur, melintasi sirat bagaikan kilat yang menyambar. Engka pe tella leteng siratal mustaqim. Wasengnge 2 metere, 86 metere. Iya yawanaro api naraka. Pellana ko mappellawai makkunrai tu ye 100 derajat Celcius. Pellana api naraka yewe 3000 derajat Celcius. Iyana tappecci cedde pae mancaji matesso. Tapi orang yang rajin salat, taat beribadah, lalo bammi pada billahi. Wah, idi maneng, Pak? Insya Allah. Amin. Kanja apa ya? Allah memasukkan surga tanpa proses perhitungan dosa, amal, pahala. Langsung bammi pertama surga. Dena nitimbang. Kemudian menerima catatan pahalanya dari tangan kanannya. Apa iya rubaca Qurangnge, iya pele kujajiangngi engka le paddanteng iko Puang Allah Ta'ala catatan. Seluruh kegiatan itu kemana tercatat. Jaji esso ri munri, ibuang manenni ki olona malaika iya. Nappa isuroni maccenne. Iye ko tangang kananta terimai, langsung masuk surga. Tangang kiri, langsung masuk neraka. Allahu Akbar. Kemudian yang paling hebat lagi di sini hadis Nabi, orang-orang yang rajin ke masjid itu, depa nabangka memang ku masigi e, itu luar biasa kehidupannya, ya, akan bahagia di dunia lebih-lebih akhiratnya kelak, insya Allah. Iyana kapang wala sipirengngerangi, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Lebih kurang kami mohon maafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi.